Dipersilakan kakek Pak Haji Gopur. Gabes Citra Nadia. Spesial kangge Bapak Hajat sareng kangge Bu Hajat jadi Pak Haji Gopur masih di rata-rata manik kangge Pak Haji. Bos Wawan, Bos Mama sayang, mangga sekali barangkali sudah siap Mama Aulia. Ayo Ma. Najana ngedus banyu kembang warna pitu. Terus Puasane sampai seminggu percuma langkah sing bisa bantu ati ketutup atau selir kaya batu. Bagi Bapak Haji Gopur sering pisan sampeyan gawe lelaran oh iya. main cinta nyolok ning mata diomong jawabi cuma baturan bukti nyatane Pak Haji gandengan tangan. Pak Haji Gopur, Pak Haji Gopur, Bos Bawan, Bapak Haji Kaslani, sareng kaki Bapak Haji, Kami Haji Krisino, Bu Haji, nangge sekali. Spesial buat tamu undangan semuanya punya depan. Kanggo Haja Darmini. Bongkan sapa ngabidi, bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa ingkari janji. Oh iya. Ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula sing ditinggalkan. Wong Cimaha. Makin ganteng wonge, makin suki dunyane, makin bagus segala-galane. Apa Sinap, Lamun deleng sing mencret terus ati gampang kegimbang ora sudi dikawin sampeyan. Sering pisan sampeyan gawe lelaran main cinta nyolok ning mata diomong jawabi cuma baturan bukti nyatane ketemu gandengan tangan. Maget sekali Pak Haji buat pasukan batin juga mangga. Aku juragan bawah, Terpikir kembali buat tamu undangan semua yang punya depan. Simbe Brebes, Papa Yasmi, Kang Basrun, Juragan Bawan sing berung Kang Gede. Papa Yasmi, Mama Yasmi,
Bos Yahlu. Bos apa nih gitu? Bos Yahlu no. Bos Yahlu. Kesuwun Bos Yahlu berkah barokah selalu. Bagian ganteng wonge, bagian sugih donyane, bagian bagus segala-galane Bos Yahlu. Lamun deleng sing ngeceng, hati gampang kegimbang, ora sudi dikawin sampeyan. Najan adus banyu glembang warna pitung, puasane sampai seminggu. Percuma langkah sing bisa bantu, hati ketutup atau selir kayak watu. Matur kesuwun sanget kangge Leki Cot. spesial kembali kanggo Aye Pandu minangka sing Aye Pandu. paling sayang. Bos Some. Karo Papa Reno Bos gagian aja. Papa Reno, bos nasi goreng. Bos nasi goreng spesial. Bos Peri, bos bubur ayam, Adini Hega. Bos nasi uduk, Kang Dede, Ibu Karsiti. Bos nasi uduk kayak gini, Mame Salsa. Bos Papa Reno gagian aja kena. Papai Reno. Apa bos wadon ya bos wadon? Gini tamu Papai Pandu. Papa Pandu bos Papai Some. Pandu bos Some. Mangkene Ibu Dasri. wong lagi kedan Mimi dia. Pandu. Si Mbak Asifa. Cengar. Si Mbak Asifa. Cengar dewe. Si Mbak Sawah-sawah senajan ireng dukakan demen dikejar. Bosome Papai Pandu Bosome Papai Pandu. Apa sih sing gawe kedanan Papai Pandu? Demen sampeyan matur kesuwun. Apa kumise manis mesene, senajan ireng dukakan kulane demen. Bosome Papai Pandu. Simbai Asifa. Simbai Asifa wong paling eman sing paling sayang. Bos nasi goreng sareng bos apa lagi nikah? Bos Medi yang punya pabrik mangga. Papai Pandu Bos Somai. Papai Pandu Papai Pandu Papai Pandu. Matur kesuwun. Citra Nada Mas Bejo. Mas Bejo apa? Ada Mas Bejo? Ada. Mangga sekali kangge Mas Bejo. Mandi parane yen kakalongan tolong kula dikawal. Arep sedina arep seminggu pangkulane melu. Bos Pandu kanggo Papai Pandu Papai Pandu. Klambi lirang, topi lirang, pentinge kula pucuk.
terima kasih Bos Fendi. dolane kawine mengkombe su apa sing gawe kedanan papai pandu kula abot teman sampean papai pandu apa kumise manis meseme senajan ireng dukakan ulane dewan simbaya sipa sayang Bos Pandu kanggo papai pandu Citra Nada kanggo SCN senior Mbak Tetra spesial kanggo wong kemurang wis tadi jadi Bosome sekali maning Bosome dan kita undangan di depan mandi parane Terus? cinta kalungan Oh iya. tulung kula dikawan arep sedina arep seminggu kang kula nemelu Citra Nada. Simbaya sifat kepiliran penting ulah pucuk mangane dolane kawine mengkombe isu mangkene wong lagi kedanan kula abot temen sampean apa kumise manis meseme besome senajan ireng dukakan ulane dewan masih kanggo Bosome Simbaya sifat dan kita mudahan geding Bapak Dede sekeluarga Mama Pandu sing gini wah Mama Pandu Masya Allah Mama Pandu ayo mah kok bengi Mas Bejo. Mama Pandu mangga sekali Bosomai wadon Citra Nada. kanggo papai pandu Simbaya Asifa di parane yen kakangan tulung kula dikawan arep sedina arep
banget. Mbah, lagunya pun apa malih. Terbigis kembali yang punya ketuan kangge Bapak Eko sareng kanggo Ibu Sapna. Mama Gemoy yang punya transi spesial. Beli disangka, beli diduga, sampeyan bohongi kula, selawase rumah tangga, kula sering Bapak saya Pak, Bapak Iki, turnohon. Kayak biwe dinding dosa, aniaya badan pula, batin sun selalu kesiksa, rusak ning jiwa lan raga. Mama Gemoy sayang, terima kasih. Mama Gemoy, Mama Gemoy, Mama Gemoy, atur nuhun. Bapak Gemoy boleh, atur nuhun. Spesial kaki keluarga besar sekeluarga. Ibu Aja yang punya lagu. Ibu Aja, suwun, Pak Aja. Bengi sun ngalami demeni wong duwe rapi. Aduh, ampun Gusti, sedih setengah mati. Mama Gemoy, Mama Gemoy, Mama Gemoy. Boy. Berubah warna. Yen sun ketuwa bengi gugu omongi uwong. Aduh, ampun Gusti, rasane sedih sekali. Tuh sedih sekali gak tuh? Beli disangka, beli diduga, sampeyan bohongi kula, batin sun selalu kesiksa, nyiksa ning jiwa lan raga. Atur nuhun. Kaget sekali. Seruntul. Bapak Eko pun masih butuh. Bapak Eko. Untuk masak roak ya. Uduh. Matur kesuwun Mama. Atur nuhun Mama Gemoy sayang. Bapak Ikin masih deh. Pengin sun ngalami demeni wong duwe rapi. Aduh, ampun Gusti, rasanya seru sekali. Mama Gemoy sayang, Bapak Gemoy atur nuhun. Bengin sun ketuwa, bengin gugu omongi uwong. Aduh,
beli mari mari. Mama gemoy sekali lagi sayang. Beli disangka, beli diduga, sampean lara ulang. Batin sun selalu kesiksa, rusak ning jiwa lan raga. Selagi masih ada Pak Eko, banyak sekali Pak Eko. Pak Eko terus, habiskan Pak Eko. Banyak sekali spesial. Mama, Ibu Anja tatur nuhun. Mama gemoy masih ada sayang. Mama gemoy, Mama gemoy, tatur nuhun. Bengin sun ngalami jajal wong duwe rabi. Aduh, ampun Gusti, rasanya enak sekali. Astagfirullahaladzim. Enak tak? Pengen nyoba mana Ibu baik? Udi, Bukan pengen nyoba yang andar nganggur. cukup sekian dan terima kasih. Masih. Bengin sun ketuwo, Apa mana? bengin gugu omongi uang. Maksudnya? Aduh, ampun Gusti, rasanya enak. Oh iya nih ada dia bener ya. Aduh. Mama gemon, beli disangka, beli diduga, sampean bohongi ulah. Eta kendang nggak disawer. Batin sun selalu kesiksa. Nyiksa ning jiwa lan raga. Atur nuhun. Pak Eko terima kasih ya, Mama Gemoy terima kasih. Saya Mangga. beli wedining dosa. Bapak Lurah. Obes Citra Nada. Bos TKW Wong Kendal Jaya. spesial kanggo wong Kendal Jaya. Bapak Lurah Sugito, sering Ibu Lurah Opa. Kang Lurah jago. Nangge spesial kembali buat suanya. Buat tamu undangan yang punya depan. Terbaik kembali. Mama Sandra, Mama Isandra, Sining Saudi. Yen dipikiri awan lan bengi, kerjaning Saudi, duh larani ngati. Citra Nada. Karena terpaksa tuntutan kerja, najan kesiksa, pegel ganti paksa, tulung ning sapa, sambat ning sapa, akhire kula inget wong ning omah. Mama Isandra, Mama Isandra, matur kesuwun kanggo Mama Isandra, sareng kanggo nok Iwase Gedi, sing ana ning Taiwan, sing lagi dari Devisa, selamat berjuang selalu sayang. Lewat bisa. Kanggo Mama Isandra, sini luar negeri nih gede. Kang
Donok Iwas. Sandra, Nok Iwas. Hati pengen minggat Nok Iwas, karena wis tekuan sayang dunia. Niatnya apa Jenok? Niate usaha Kamu apa? demi cita-cita, bantu anak lagi sing karena terpaksa tuntutan kerja najan kesiksa pegel ganti paksa Mami Sandra turuning sepa sambat ning sepa akhirnya pula inget wong ning omah nang apa daya. Kanggo Mami Sandra minangka sing paling eman Citranaga. sing ana ning Abu Dhabi Tinggal di Dubai. spesial kembali sedulur Citranaga. Wong Kendal Jaya. Spesial kembali masih kangge Bapak Lurah sekeluarga, Bapak Sugito sareng Ibu Opa. Spesial juga buat tamu undangan semua yang punya depan. Ceritan TKW rong taun lawase nyandang deritane. Hati pengen minggat karena wis tekuan sayang dunia. Niate usaha demi cita-cita, bantu anak laki sing paling disayang. Yen dipikiri awan lan bengi kerjaning saudi dolarani hati sambating sapa akhire kula inget wong ning omah nang apa daya. Aduh. Matur kesuwun sangat kanggo Nok Iwas sareng Mama Ijara, matur kesuwun sangat lagune sampun dipenuhi mangga sekali pong. Spesial kangge keluarga besar sewarga. Citranaga. Wong Kali Belingi. Wong Kali Belingi bundara Oh iya. toang cadang pinggang ning surga pura tembok perbatasan kita saling ucap sayang
zaman semana wong ayu Priben cek Kang ning Mas. sorwit gapura Ai, so sweet temen. Najan cinta seno bilaksana akibat ora restu rapi tua mula sabarlah nerima antara kita anak batas cinta. memang bener sing arane cinta orang kudu-kudu memiliki Iya, sing penting kaduan gak ketunggon ya pe. iya iya Iya, kangen kangen lagi kangen ketuon ai nasibnya 02 temen pe. topan Citra nada. Alah, spesial kembali buat yang lagi monitoring. Bos Harjo dan Ibu Bunda Dewen Gede, Momi Hali, Wong kali belingi. SCN Mania sing lagi monitoring. Mama Yusuf sareng kaki Bos Prancis. Ning Gapura perbatasan Indramayu Cirebon. Yes. Akhir cinta lan perpisahan batin kelayu sebab ora kelakon. topan Bunder cadang pinggang ingin tinggal kenangan mula kita orang kejaga mikirin nasib aniaya si badan. jos Najan cinta kita bilaksana akibat ora restu si wong tua mula sabarlah nerima antara kita anak batas cinta. Citra nada. Kangge wong kalilingi Anak. bapak hajat ibu hajat sekeluarga. Bomba Beans Audio, Bos Prancis. Fajar Steak and Lighting sekomplite. El Apix Tour. oi Ning Gapura perbatasan Indramayu Cirebon. Terus. Akhir cinta Oh iya. lan perpisahan batin
restu sing wong tuwa kula sabar nerima antara kita anak batas cinta. Lagunya apa? Oh iya boleh. Selamat malam kangge masyarakat Terlangu lan sekitare. Terbegis kembali buat yang punya depan. Halus. Oh Tuhan, sumpah lahir batin beli bakal sumber menan mani hati masih kerasa lara ning waktu lagi semana. Citra nada Mau nih hampir beli percaya kekasih harap berbuat dusta jerit tangis kula suntahan ning badan. Ayo. Citra nada Spesial Bos Harjo Ana sering kangge Bos Buai Keding Abah Hatmo Bos Belanda Tobe Bos Nanto, Bos Nasi Goreng 21. sering kangge Bos Manto di Keding. Setahun lawasi kita hubungan, sumpah janji
Citra Nada. Spesial Wong kembali Telangu. Wong Terlangu. Masih terpingis kembali buat yang lagi monitoring semuanya, sedulur kuningnya. Spesial setahun lawasi kita hubungan. Oh iya. Sumpah janji sehidup semati. Diwaskuna pasrah jiwa lan raga. Sampeyan ninggalungan. Citra Nada. Bintang nanunan kabeh nyaksini cintakuna ning sampeyan suci. Lir umpama banyu surgawi, tapi sampeyan tega nyakiti. Cus. Tulung Apa kakak sih Nang? jaluk ditambahi Apa sih? senyum manis sing sampeyan sayang. Hitung-hitung go tanda mata Citra Nada. spesial masih kangge masyarakat Terlanggulan sekitarnya. Ibu Yuyun. Bos Harjo Ana. Toba sering kangge bos Landani Gede. Bos Aceh, bos Aceh. Bos siapa? Bos Aceh. Bos Aceh. Bos nasi goreng. Sedulur Citra Nada sing lagi monitoring. Setahun lawasi kita hubungan. Sumpah janji sehidup semati. Diwaskuna
Satu teman koleksi ada senyum perpisahan kangge masyarakat terlangulan sekitar. Iya bener sedelat maning jam rolas berpisah karo wong terlangu. Bos Bos semangka, bos melon, Si duwe pamaron. bos kemarong, kemaron, bos pemaron. Ada oh angin spesial buat SCN Mania yang lagi monitoring dimanapun berada. Mas Bowo, Kaya. lawas ora ketemu. Ati rasane rindu seklebat anak bayangan Oh iya. gawe keder pikiran kapan dadi sawiji wong loro wis madun janji lan kasih tekan duli wong siji tetanti-anti. Oh angin sampeyan ke ati kuna wis kangen. Oh yo yo. Granada. Spesial kaki Mas Bowo yang punya Korea. Terpikir kembali kangge bos melon sering kanggo bos semangka nih gede Kanggo bos nahkoda. kangge bos nahkoda majikan lanang majikan wadon. Wong telangu kula. Awan bengi Apa sih namanya? perasaan Ah, klipis turun. Oh iya. Durasane ora kuat menanggung rindu. Video callan do. Awan bengi perasaan klipis turun. Durasane ora kuat menanggung rindu. Bari basah banyu mata sampai ora ketada pikiran ngelamun mikiri wong sing langka. Oh angin Oh iya. sampai hati seno wis kangen. Asik. Granada. Spesial kangge masyarakat apa sih? Wong terlangu. Wong terlangulan sekitare. Bapak Jumadi. Kangge Bapak Yuyun sareng kangge Pak Jati Gede bos nahkoda Ang Jumadi. bos Jumadi. Spesial buat ibu depan semuanya.
Niki dikasih satu tebang spesial koleksi bareng Citra Nada buat anda semuanya. Kangge keluarga besar Wong Terlangulan sekitari Bos Nahkoda spesial dikasih tembang koleksi kembali bareng Citra Nada buat anda semuanya. Wong Jabawan Kangge Wong Jabawan Bos Warteg Ana Mangga sekali kaki Bos Warteg spesial LA awit kapan ketemune awit kapan kenalane apa beli isin sampean ngaku pacare apa beli isin sampean ngaku demenane mas orang bulannya kan demen karo seneng. anak pribangsa sekoteng wadah tempayan Artine sampean ganteng iya dong. kula beli doyan Wah, wong wadan sombong bangunan manok. beli usah ganteng sing penting andel dompetnya mas Pasti bulannya kan seneng karo seneng. bakal sampean seneng karo kula sampean jamin ini gini Ayo ganok bak huluna. kangge tamu undangan yang baru datang mangga sekali Bos Warteg Wong Jabawan suka tanah genai bonte Artine ngaku Arjuna oh iya si rempong garing si Terada lambi paris bedah kelekeng terus ngaku si laris ah sampean cari diweke anak pribasa sekuteng wadah kempayang sampean ganteng kula beli doyan si Terada Wong Jabawan spesial kangge Wong Jabawan Bos Warteg mangga sekali Bos Warteg
satu tebang kembali buat yang punya depan semuanya, tamu undangan yang sudah hadir mangga sekali. Pong berhubung tamune sampun siap Pong. Kulane manjing diki. Ditawani maning no. Ai, ditawani maning kono. Dipersilakan spesial kangge keluarga besar Kali Welingi. Oh, Kali Welingi. Di Paidalan mangga. Wisana dalam. Mama Yuyun. Aman. Mangga sekali. Wong Kali Welingi. Demen sampeyan ya Allah mantan majikan kudu nrimo ning kenyataan nangis banyu mata bli metu kelara nanggung cinta sing ora apa sih no? Larane kalah kenang demen weru kakang wis nyoek ati demeni ya bos kerupuk beli bisa Bapak Sukari di Bapak Sukari nih Ibu Roningsi. Yang ini siapa sayang? Mama Zildan, Mama Zildan, Mama Zildan, Mama Zildan, Mama Zildan matur kesuwun. Yang sebelah sini Ibu Roningsi. Kangge Ibu Roningsi Ya, mantan Ibu majikan. Roningsi mantan majikan. Ibu Roningsi mantan majikan. Kangge mantan majikan kesuwun. Bos kerupuk, bos kerupuk. Mantan majikan. Batin wis ora kuat. Ibu Roningsi. Rasane Ibu pengen Roningsi. jaluk sesambat mas pian. Kakak tulung aja gawe lara. Cukup hati sunanggung kecewa. Tobat. Apa kula sing kebangetan. Matur kesuwun. Larane kalah kenang demen. Hati-hati wong demen manuk. Werum kakang wis nyowek ati. Oh iya. Demening kula beli bisa mari. Wong Kali Welingi. Wong Kali Welingi mantan majikan. Mantan majikan. Ibu Roningsi. Wong Kali Welingi mantan majikan. Wong Kali Welingi
matur kesuwun sang. Yang ini siapa? Mas Geral, Mas Geral, Mas Geral, Mas Geral, Mas Geral matur kesuwun. Kanggo Mas Geral, kanggo bapaknya Mas Geral. Mama Zidan, Bapak Mama Sukari. Zidan, Mama Zidan, Mama Zidan. Wis sering sampean nyakiti kula, napa angger kula nerima? Apa bos kerupuk wis ora cinta? Wih cukup Saya pengen anaknya siapa? hati senanggung kecewa. Bos kerupuk kanggo Bapak Geral, Nah, Bapak Geral sing lagi ambat ing laut. Nikmati rasane sun beli kuah, rasane pengen jadi sesambar. Kakang Mama isi dan tunggu Ada. aja gawe lara Mas Bian. Wih cukup Mama Sidan Mak Ian. hati Mama Sidan. senanggung kecewa. Mama Sidan. Kanggo mantan majikan. Apa Mama kula Geral. sing kebangetan, Mama Geral. Gong kali ini. larane kalah kenang demen. Weruh kakang wis nyuwek hati Bapak Isep. Demene kula beli bisa mari. Ibu Yuyun. Bapak Isepul sing lagi ana ning laut donga kena semoga along ya mah. Kanggo Bapak Isepul maning Mama Zidan, kangge Mama Zidan, Mama Zidan, terus nama Mama Zidan Ibu aja sayang matur kesuwun Mama aja sareng kanggo majikane Gedi matur kesuwun, matur kesuwun, matur kesuwun. Wis sering sampean nyakiti kula, napa angger kula nerima? Oh iya. Apa biyen sing arane cinta? Apa sih nok? Selalu gawe hati menderita. Alah. Matur kesuwun sangat. Bos Kanggo bos Mama, bos matur kesuwun Bos Kerupuk. Nikmati Bos Kerupuk wis ora kuat, rasane pengen jadi sesambar. Kakak tulung aja gawe lara. Wih cukup hati senanggung kecewa. Apa kula sing kebangetan, Oh iya. larane kalah kenang demen. Weruh kakang wis nyuwek hati, demeni kula beli bisa mari. Halus. Kanggo Mama Ibian sareng kanggo Mama Ibian Gedi, Mama Zidan sareng kanggo Bapak Zidan, Mama Zidan, Mantan Mama Zidan, majikan. mantan majikan Bos Kerupuk matur kesuwun. Ibu Roni. Bapak siapa? Mama Geral. Bapak Geral, Bapak Geral sing lagi tamban laut. Kanggo
Kanggo bos kerupuk keting mantan majikan. Wis sering sampean nyakiti kula. Ibu Yuyun, Ibu aja. Agar kula nerima. Ibu Yuyun, majikan wadon. Apa bos kerupuk arane cinta. Ibu Yuyun, Wis sering gawe hati menderita. Kanggo mantan majikan, mantan majikan, mantan majikan. Ning pati rasane sun beli kuah. Rasane pengen jadi sesambah. Kakak tulung aja gawe lara. Wih cukup hati senanggung kecewa. Mama Sidan. Mama Isida, Iya. apa kula sing kebangetan? Boleh. Iya, calon majikan Mama Sidan. Larane kalah kenang demen bos kerupuk. Weruh kakang wis nyowek hati. Alam apa demening kula beli bisa mari. Matur kesuwun sepisan maning kanggo mantan majikan maning Ibu Roni. bos wadon. Matur kesuwun bos masih beli kini bos wadon di rata-rata maning kanggo bos wadon, kanggo papai bocah sing lagi berlayar. Iya nih. Matur kesuwun sanget kanggo papai Sida, mama Sida. Ning pati rasane sun beli kuah. Rasane pengen jadi sesambah. Kakak tulung aja gawe lara. Wih cukup hati senanggung kecewa. Bos kerupuk. Bos kerupuk maning kanggo mantan majikan bos kerupuk. Rasane ning pati wis beli kuah. Rasane pengen gawe sesambah. Kakak tulung aja gawe lara. Wih cukup hati senanggung kecewa. Mama Isidan lagi sayang. Woi. Lara pikir demen sampeyan. Mama Isidan kudu nrimani kenyataan. Baca nangis banyu mata di metu. Kelara nanggung cinta sing ora kuku. Bos kerupuk dentokna dikit. Ya. Mangga lagune apa maning bos kerupuk? Oh iya, aja mudun dikit ya. Aja. Bos kerupuk mantan majikan. Apa kula sing kebangetan? Oh, yang kebangetan wong terlalu demen kerupuk. Larane kalah kenang demen. Weruh kakang wis nyowek hati. Demening kula beli bisa mari.
Kerupuk disambung maning beleh Dok, di lagune sini.